Khiêm bát xóm ọ bởi côn nâng ọ côn trong bố ca tù xa nè. นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโสมเลิกหัตถะประนมบังคมกรุบรมลึกนึกดอลคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ดอยสิกรีกรุบดอสังขัยแบบคลัย ដើមបីនាំមកនៅស្រីសួស្តីដល់ម្ចាស់ទានប្រធានបណ្ណាចារដឹកនាំនិងភ្ញៀវកិត្តិយសទាំងអស់កំឲ្យមានជំងឺអពាធបៀតបៀនឧបសគ្គគ្រោះថ្នាក់មួយមីផ្យាសន់អន់ក្រក្នុងថ្ងៃនេះកម្មវិធីបុណ្យមួយដែលកើតឡើងជាឱឡារឹកក្រឹកក្រែងនៅក្នុងថ្ងៃពុទ្ធ15រោចខែពិសាឆ្នាំមីឆ គឺកម្មវិធីបុណ្យបច្ច័យ4ដល់ពុស្តានិងរាប់បាទព្រះសង្ឃ87អង្គកម្មវិធីនេះបានប្ររព្ធឡើងនៅគេហដ្ឋានរបស់អ្នកស្រីហេងចន្ទធីផ្ទះលេខ43ផ្លូវលេខ9បុរីពិភពថ្មីទួលសង្កែសង្កាត់ទួលសង្កែខណ្ឌឫស្សីកែវរាជធានីភ្នំពេញ ផ្ដើមចេញពីប្រាសាទតោមនោសញ្ចេតនាជ្រះថ្លារបស់លោកស្រីហេងចន្ទធីអ្នកស្រីសុកចន្ទធូលោកឈុនវណ្ណានិងលោកស្រីគឹមស្រួយព្រមទាំងបុត្រអ្នកស្រីគឹមហុងព្រមទាំងបុត្រលោកជាចន្ទណានិងអ្នកស្រីកានាវីព្រមទាំងបុត្រលោកប្រាក់ងៃនិងអ្នកស្រីជាចន្ទធីព្រមទាំងបុត្រលោកហេងសុផលកញ្ញាសុកបញ្ជរីហៅហ្វី អ្នកស្រីសុកបញ្ជរតនិងលោកជាវាសនារួមនឹងបងប្អូនញាតិមិត្តភក្តិមរៈខ្លើភូមិផងរបងជាមួយយ៉ាងច្រើនដែលមិនបានរៀបរាប់ឈ្មោះឲ្យអស់នៅក្នុងទីនេះបានក៏សិតសឹងតែជាពុទ្ធមាមកជនដែលមានសទ្ធាជ្រះថ្លាបង្កបង្កើតជាកម្មវិធីបុណ្យនៃឡើងរហូតដល់មានធម្មទេសនានុក្រេពីទៅទៀត ខ្ញុំបកករណាអាត្មាភាពក៏ត្រូវបានទទួលភារៈមួយទៀតដែលប្រគុណម្ចាស់ខាងនោះចាត់តាំងឲ្យធ្វើជាអនុថែដើម្បីដោះស្រាយរាល់បញ្ហាកម្មនៅក្នុងកម្មវិធីនេះតាមពិតចំណេះចេះចាំតិចតួចស្ដួចស្ដើងប៉ឹងរើងប៉ៃរ៉ៃវាសាខ្ចីវ័យក្មេងសំឡេងមិនល្អធម៌ក៏មិនតាន់ល្អិតប្រើភាសាដោយប្រើពាក្យសំដីលែងអីនឹងមានបកខុស លោកថារនាបបាក់យរនាបជួសបើសំដីហោះអត់មានអ្វីនឹងជួសបានឡើយអន្តរជាអាចកន្លងបានសុខទុកផងក៏ព្រោះអណ្ដាតមនុស្សកើតមកក្នុងលោកីប្រុសស្រីសត្វប្រាថ្នាទៅរូបរាងស្អាតវិស័យទេសនាសំដែងធម៌ក៏ត្រូវការបញ្ញាឆ្លាតក៏ប៉ុន្តែបើមានខុសឆ្គងមិនស្អាតត្រង់ណាលើសលួសពាក្យពេចន៍លេចលើស្មើក្រមមិនល្មមមិនសមរម្យ ក៏សូមញោមញាតិពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ខន្តីបណិយភ័យអត់ទោះសណ្ដោសដល់ខ្ញុំកណាអាត្មាភាពព្រោះចំណេះចេះចាំនឹងមិនសមទទួលជាអ្នកឆ្លោយទេវាសមតែសួរវិញវាល្អជាងបំក្នុងទីនេះមានរួមដោយខ្លីគេហៅថាមានបំពីរយ៉ាងសូមនិមន្តជ្រាបមានបំពីរយ៉ាងតើបំអ្វីខ្លះសូមនិមន្តប្រាប់ បនខែងឹតមួយបនខែភ្លឺមួយសូមជ្រាបបនខែងឹតមួយបនខែភ្លឺមួយចុះបនខែងឹតនោះបនអាម៉េចបនថ្ងៃ10 10រោចឬ10 5រោចរោចខែសូមពិសាជានេះបនខែងឹតគឺគេធ្វើបនខាងងឹតបនខែភ្លឺគឺគេធ្វើខាងខ្នើសូមជ្រាបសាធុកជ្រាបហើយបើនិជ្រាបនឹងក៏មិនទាន់អាចដើម្បីយកជាសេចក្តីចង់ឲ្យអនុថែនឹងបញ្ជាក់បញ្យល់សាជាថ្មីមើល តើបនខែរនោចឬបនខាងរនោចនឹងមានអត្តន័យដូចម្ដេចបើត្រង់តែជាបនរនោចតាមខាងរនោចប៉ុណ្ណឹងប្រហែលជាមិនមានអត្តន័យជ្រាលជ្រៅទេមើលសូមបញ្ជាក់ប្រាប់ខាងរនោចគឺខែងងឹតខាងភ្លឺគឺខែខ្មៅស្ដាប់មិនបានមិនទៀតនោះមកពីអីនោះមកពីមេក្រូហ្នឹងនៅក្នុងទីនេះខ្ញុំកណានឹងប្រគេនប្រគុណម្ចាស់ថា អពាក្យថាបុណ្យខែងងឹតនឹងឯងគឺបុណ្យ
chấm po miệt đa bay đa đại sanh bát bằng chỉ vật nơi khnông program kệ đặt tha chun chấm po nè miền con đại ru riêng miền chỉ vật nơi nước dương ở toàn châu này mùi tiết thạ nâng ở tư cổ sol chun đại nè ban chạy thạc tử chẳng bon khai ngờ ngất cư ở tư cổ sol chun đo miệt đa bay đa đại sanh tử bị pro thạ dương mưa mình khơi có mình đang thạc quạt mong quỳ cái lại nà ôi mưa mình khơi còn non khỉ ở từ từ chẳng hói bán cái thá khai ngọn ngất cứ khang rồi nôi ôi mùi tiết bị thi bôn bà chạy buồn bị thi bôn đa bư sá đa rộp bát bà xong bạc sập rầm bà lòng chun chùm buồn nẹ miên con rùa riêng miên chỉ vật nâu nẹ miên con rùa riêng miên chỉ vật nâu phânêch nâu mưa khơi mọt nâu cho hôm bông con nâu cho tay nâu trô tự tuôn căng cát hoặc mà riêng bàn mà riêng hoặc mà rối bàn mà rồi bà chọc bái bàn bái chun nông bàn nông khơi toa phânêch phê mà mong bôn nâng khơi chứ bác anh ấy bàn cái thà khai phư cứ bôn khăn áo cho lòi bà nét xa lành bà năng mình đang bình bà tây rửa ớt bà bình do cho bà khó đọa chánh cho lòi làng bình khuôn bà ông xong chìa xa thông chìa thay bình là mồm hơi mình về anh tiết mình khai tì ai sẽ đạp bát cho tôi vô bàn bị thà bôn là nốt bôn khăn áo bè nụ thay bàn bình chết sẽ cái đây nhóm cô na nâng lên lá nửa bà nhà hà cam chứ bàn to bàn tốt tiệm tôn tư nâng cầm nào nâng cao cầm bình bôn là có xa máy tàu tiền và thiện mà chạp bao lời lộn bằng của lúc ngày nay bước bắn và chạy buôn mớ bắn và chạy buôn miền nay tha tôi mà đánh lại nè xô vì sao chở nè bà chạy cường à sai buôn buôn nâng bị lơ bấy cồm tam nâng ai buôn cường à sai miền buôn giang cái ban cường à sai buôn giang nâng dùng mà thuê bắn cái hai bắn và chạy buôn xong chỉ điểm xa thuốc chỉ điểm hai bà nâng bà rô mình chạy đã buôn nâng xây khắc tốc hai nụ tốc hai mà hai thai số đó ទី1ចៃវរៈបច្ច័យបានដល់ស្បងស្បៃត្រៃជាពោសពុតខោអាវសាវស្បៃសម្រាប់ស្លៀកដណ្ដប់អានឹងឲ្យតរបស់ស្លៀកដណ្ដប់ដេរភ្ជាប់ដោយចេះគេឲ្យឈ្មោះថាចៃវរៈបច្ច័យបោះប្រសងស្បងស្បៃត្រៃជាពោបោះយាយតាខោអាវកមាសរងអញ្ចឹងទៅទី2បណ្ណបាតបច្ច័យបាយទឹកនំចំណីត្រីសាច់ខាទិនិយាហាភោជនិយាហាសម្រាប់បរិភោគឲ្យមានកម្លាំងរស់រៀនមានជីវិតហើយទី3សេនាសនៈបច្ច័យកលែងផ្ទះកលែងកុតសាលាព្រះវិហារតំណៈវិមានជ
Tì bây kì liên là phê dì chạy bà cháy thân nam rung ngọp rốt lúc xong cửa đòi phê dì chạy xong ngọt. Cà phê tay sở rô ô văn tình, bình cà la, bình cà chôn, sở vò xô là spi rin kì nín rin nì phong. Thân nam bò rán rung ngọp rốt mà rách đầy play cà bánh, thân ngàn một con canh cà lanh, thân ngàn triều trò cà văn cùi sở cung tì bà rù sở bò là bè chì kè sài mà bánh thân ngay đầy tà bột ăn cầm lao bài khát ăn triền khẹp. ពោះប្រមាជាការខ្យងយកមកដោះយកមកលឹកយកមកហិតយកមកស្រូបយកមកហូបដាំទឹកផឹកឆាន់ជាដើមរបស់សម្រាប់ប្រមួតរូបទាំងអស់ទាំងឆ្នាំពេទ្យទាំងឆ្នាំសម័យគេហៅគិលានភេសជ្ជៈរត់ទៅវាឃើញមានបួនមុខនឹងអ្នកដែលបានរបស់ទាំងបួនមុខនឹងយកមកធ្វើបុណ្យហៅថាបុណ្យបច្ច័យបួនបុណ្យបច្ច័យបួនមិនមែនលោកបួនអង្គហើយក៏មិនមែនបួនវត្តដែរស្រេចអង្គនិមន្តមកវត្តក៏បានពីរវត្តក៏បានបួនវត្តក៏បានដប់វត្តក៏បាន ប៉ុន្តែសំខាន់ក្នុងម្អងត្រូវបានបួនមុខម្អងបានបួនមុខហ្នឹងសពតស្បង់ស្បៃត្រៃជីពោសាដកហ្នឹងមានដែរហើយបណ្ឌបាតបច្ច័យជាហានបណ្ឌបាក៏មានដែរសេនាតនៈបច្ច័យគេទេលខ្នោយពួយមុងអីក៏មានដែរគលានព្រះតិចៈបច្ច័យឆ្នាំដុសថ្មិញប្រេងខ្យល់ប្រេងកលាអាស្ត្រូស្រូវវ៉ាសល់ថៃលីណុលអាក់វីលក៏មានដែរឲ្យតែម្អងបានបួនមុខហ្នឹងគេហៅបច្ច័យបួនហើយសូមប្រគុណម្ចាស់មហាកាសមហាថេរនិមន្តជ្រាបសាធុជ្រាបហើយ คือบานปัจจัยสักใดอย่างก็บอกสบายญาติโยมปัจจัยที่สนับให้จะเรื่องปัจจัยบุญคือออกกังวลเลยฉลาดจมูกกระดูกไทยที่ให้เลิกลาอันเป็นการบริทีปันบรรดาบรรดาตีตื่นเตะโตนึงปุษดาเปียตาปุษดานั้นเรียนในธรรมะได้อนุทายส่งเนี่ยในสัจจเนียเปียตาปุษดานั้นเรียนมันสังขัยส่งในมนตรีเรียนมันสังขัยนั้นเรียนมันสังขัยโดยมาได้ส่งเนี่ยบอกสายเวเวเนี่ยนะเวงฉงายคือมันสังขัยคือเวเนี่ยปุษดาปุษดาวัฏฐาระ
vật sada ra pư sada nưng ai cứ vẹn bon pư sada miền này thân ni môn phải xong mà sốt sát tạ bạc cả là na pì thom cứ ạ pì thom cầm pờ cầm pì ni môn phải xong dùng mà sốt mà sầm đai ạ pì thom cầm pờ cầm pì nưng ao nhôm nhiệt nưng bàn sát bon nưng ai kẻ hái thà bon đa pư sada xong ni môn chìp sa thuốc chìp hai chân này ạ tên này đa pư sada cứ sập đầu bậc ca niệm môn bậc sanh sốt nư sa ta bậc ca na bị thom đại lục mới cha anh lục thai ban được chết sẽ đây giang các bậc bài là mốt ai cho tôi giờ thấy khiom bậc ra nên cần tăng số to từ tia đẹp to từ nâng cao bậc vị thi ban được non bậc ca phải liền đi mình trăm tay ba cư sa nên tê đặt non chùm non chương bắn cư rót ba bậc sanh to từ bài sắp làm bờ on tia để nó mơ anh lục thai tất cả phương ban là rót ba và kênh và sang nâng cư miên áp tờ nây đôi mà đây tái ban phải do đôi mà đây tái hơi cỏ rút đàm hai đôi mà đây tái đại quật bờ sát nẹ miên tờ thiết nông quật sát nà chốn bỏ sai gì kia bò bật bà con mà cha bà dương nì dì bị bôn nâng miên rọt bạc nâu dì môi phong nâng vì tẹ tôn khăn nê dì môi bôn bư sát đà đài bà chẳng dân công an dây đọt bánh bạc ấy dân dây bị thầm bước sát đà nâng sân hai thọt ấy bàn dây bị thôi bọn nâng miền rương ấy bàn dây thôi bọn nâng chẳng khá nhông cả nam môn nâng chá lao bị rọt bạc nâng bà kến xôm xua bà con mà chá tầm rọt hai ấy bàn chăm bạch miền kỳ thôi bọn bước sát đà nâng bị chanh bà phúc mau bị nà ôi thôi tớ bàn bọn bàn bà giáo dân mách bàn dây kỳ nì dùng thôi xôm nì môn chá lao mà nghe anh hút thay lời nít xua nhân nhôm lại ma và can tiết và can dùng đây lời các bạn lên lan xa xua chia sầm nô ẩm vi phô quả hát đôi mà đất bạn được kia co sang phương quân phương sát ai dự đa ơn ấy sầm nô nâng chôm còn à nâng mặt ba để chia chi xua tờ lục thái có cả lục thái xua bạn nè nhân nhôm rương ba ông chôn bẩm ma tiệm tôn tờ cùng phương sát ai ní cư chia ca và rốt tờ sầm lạc quân bà lý sát bao dương đây chờ nè miền sở thi chưa ra nông vật sạch nà cư bán bờ rốt chỗ vô ca đàn bè sở má sang vốt bờ rốt bờ cổ rung chương trình đời bỏ ông bờ rốt vốt tờ miền ta bỏ ông nâng cứ đời ca ở đất tờ điên đời bà phô đời chỉ bà bị thom sạc tạc bà cạn nạ bị thom bầm bơ bầm bì ở rưu ta tư sơ đà nâng ấy cứ dô từ bờ rốt vốt tờ miền ta nơi tham tăng vật tăng này đó cứ bờ rốt dốc nữ bầm bì bà bị thom đại chia thô đô ra sao thô đô là ác sông không thô đô cây lê ní đà mây hạ đô cổ rô chìm vô quất tờ miền ta là bà bà ân chấn quất bà sạc bà dưỡng đẹp cả nơi bà quất sạc ná cả nà bà bàn dơ bàn sạc xa xa chiêu tình tàm rừng rào nây bà quất tờ sạc ná lúc bà non khí trẻ la dô tình tàm nằm an nây bà sạc má sạc quất bà rô bà cổ rô chìm cha nâng chùm mất đà cư sạc ná cho nên đại địa tôn từ nâng phục phục nâng cư dân do phục phục đàm địa tôn từ nâng rương ra đại bác sĩ mạng sản phất vọng bàn non nơ non dốc nơi là tây tạng này tiên địa tôn từ nâng ca pro phất tờ miên ta là bác vọng mơ sẵn tay hạ nợ cụ chung phục bà mạng hà xa rây bất dịa đàm tờ bây dốc nơi cầm phí bà bạch thòm ní mơ sẵn tay nơi khăn mà nông lộn dương thòm đài nâng dây phí phục bà hẹt khắc khắc mình mang chiếc phương sát đi tục bởi kênh là lục thái bởi chiếc bán phương sát là bệnh bán chiếc phải giáo đó bất bò sát bằng dương cả đá sống ở rập tờ liên đường môn chiếc ồ bởi con nè bởi kênh bồ ở rốt ở rạc nà ta mà chá tức mà chá đây ơi nhóm cả ná sông bởi kênh bình tục bởi con mà chá nâng tì liên cả lá sông nói bởi con mình bởi chân mà rồi xàm bởi vào xà xong tê và đá tô sơ bò rơ mây và thọc xạ sức miền rực khăn ông lốt thay à xá ca phía phụ con mẹ cha ông nâng ngồi buồn là hốt có máu sắc ai xó rò rò chiếp xạ thúc xạ thúc xạ thúc xạ thúc cho bạn đầy đỏ cân à nhôm nhiếp bút thơ bò rơ sát tương lai ba dương nỉ dây bị bôn bư xa đa nâng dương nâng khơi nhìn thạ mẹ đa bây đa rơ bò dương chi nẹ miền cùn ấy con cháu nâng chôm tọp xa nông xòm cùn bên tay nếp đôi bà bút á bà ông xong con bà miệt đa dương ai thờ xong con mà tay đau vậy vô xa ti bầm bơ bà ông dương tờ chăm vô xa nơi than ta vô tấn xâm đầy thoa tọc xa nông nếp thà bà dương miệt dô bích cây con dương tờ xong con mình xa má ớ nâng con nâng đại
đôi chân này đam bay song con bờ miệt đa nâng bán miệt tê sầm đánh thò tê sân à nâng bảo đôi bờ miệt đa bờ ông có sầm đánh thò phư sân à nâng à bì thòm bầm bờ cầm bì nâng cư miên tăng bì cầm bì thòm mà xăng cả nê cầm bì bì thang thiết tổ cà tha bốc cà lạc bà nhát cà tha vật thâu ấy dạ mà cả mà hà bà than tâm bay bảo bờ miệt đa nâng tê và đa tương lai nơi nông miệt đa đại ban rối chả tục tu đòi xa ban sạp bởi thọ vân lưu bởi thọ nâng á chui mà đai ban rối chả tục tu ban bởi con tự chun bay tức nông chùm nay tập bởi năng thế con ban hốp tập bởi màn ngay nâng chun cáo con sạp tức tư nửa ruộng phạt bình của miền này bần tay bởi ban thọ đòi con hơi con lưu hơi chá bị chết nâng to từ mốc lên miền vô cầm ná tư nửa ruộng phạt tí đây bởi chẳng miền tập bởi thọ nâng thế tư tốt xong xong con ban à lấy dưỡng trong xong con mà đai đai ấy bé trong song côn mà đái bong từ sầm đài thò phàm phàm miệt đà cho dương trong song côn mà đài đái ao con trai nâng lang mà sầm đài nhà thì thò mày mà đài sẽ đạp đài tới đó là con trai nâng mình xây chùm niên mình ban riêng chăm tế miền đập song đây chẳng có bán đi môn đập song nâng mà sâu từ sa đà sâu đạp thì thò nâng ao mà đài sẽ đạp chẳng là buộc mà đái sẽ đạp tới niệm môn luôn mà sâu từ sa đà cứ sâu đạp thì thò nâng mà đài nằm khnề sẽ đạp tới con trai thì song côn tam lùm nòm bề hai à nâng mặc bài rương rai mùi tiết miên nị tiên nơi khăn ông cầm bi xem xe nó nị tiên thao miên xây mà nè nâng án xa lạnh thật đây ná thật đây từ rô xì bát chân tới phục quân nơi chạm xe đó là tà lọc màu vĩnh kì nôm khăn nế từ ngụt tất chỉ riêng xa xong khăn nế nâng đơn mọt xa ra xa lạp tà thật đây nâng việc xa lạp tư xa lạp tư môn nâng xa lạp tư có chê tà lọt mọt thả ư xâm lệnh phục quân ánh chỉ riêng tới lưu đôi hình xâm lệnh đôi hình và con ảnh tập lên đôi hình chẳng sẽ áp tập lập rồi tới từ cá chứ con hình bà đào đó ấy bà con này nè sẽ đai bà đây nè vật thậu chỉ tì sẽ lành xe mà nâng chỉ vật đó là lực bạch bị khuôn tờ đó sẽ đai dùng môi dùng sau sẽ đai bà đây con nôm rương nâng từ xua bà hà rây bà con tăng lái miên bà hà rây bọt chỉ đam thật bà ông ơi bà đây khi nhóm nâng từ cá này nà là hỏi bà hà rây bà con nó có bán bà thả mà niềng niềng, thật đây là bọn niềng cả môn nâng xa lạp tư nâng miền à rong mũi cơ bông tự kết thả sát hình xâm lên bà bốn đôi sát hình à rong cơ bông tự kết bị rương hình hình à lấy quát chạp chết cầm nào chỉ còn hình nâng ai bàn tay mình dù bà man thế còn nâng xa lạp bị hình nâng tiết bà niềng bất chỉ trong chui bà đây niềng mẹ nó xông niềng thơ bông cơ sao là tư tự ai khá nha tư tập bẩm bờ thằng ngày tiếp khi nào sập bị hình nâng ai bờ trắng nâng từ tua phật bồn niên từ sau dầm bát tức khi mình nói chuyện tề và đà ná niên nâng có riệp chấm thưa bồn môn kê sa mai ca nó đào xa niên chạp đàm thưa bồn cứ riệp chấm chia rừng đắp bự sa đà nè tên nhà bà đà nâng mà riệp chấm chia rừng đắp đô dừng riệp bàn nâng rừng đắp bự sa đà bạch chia bồn nâng ấy con niệm môn phật song nâng ngồi sốt bự sa đà sốt đà bị thong bẩm bờ cả pi hơi cả ban bờ kinh rồi bỏ tầng đang đòi bị khổ sáng một tư cả sáng từ ao phật đầy nâng về chạy đòn phật đầy nâng rui bị cầm nát hình tới có từ tua cả sáng phật bọn nâng từ ca than sùa từ riêng ni chỉ phổ thông riêng ra mỗi đợt bằng hai tha ca đi bẩn đập bự sa đà nâng có việc miên tam tụng niệm tụng lọt nâng phong tai miền niềng nâng phơi bọn ao phật đầy rồi chạy tụng tụng môn kê phong tai đòi xa riêng ca bự sa đà miền môi tiết riệp chom nâng kia hai thạp bát thạp bầu bài bát thạp bầu ai cả xa khá tham men bài tí chín nôm của bần đập biệt sân đại của xong rì chun nát bộ sài bát thạp bầu nâng màu bị biệt phá lấy thạp bát thạp bầu rạc bè thạp bài phùm bình bát ở bó này kì sử cua xâm rạp krai bị bát lô chừng hăng khăn ông ba tay bần ở bó kì bật thai mời lươn bị ba tiết màu thạp bị khôn mà khôn tên nơi khăn ông bì nâng lô tư chăm bà xa nâng khăn ông bì đạch xa giá chăng ai tư ọt sơ miền chừng hàn tư skôm cập rừng ôi nẹ rô xì bì nẹ nó tư khơi lô ôi hồi chân lô ấy có skôm mà lấy đó là skôm dàng nâng tư lô có bà thật nơi lưu phân ông nê về chăng ai bì phía nẹ sọc chôn ca mê liêng mê chả lâm tô tâm tư bánh bát mình ca ấy có ọt chừng hàn khá ấy khá tư mình đặt đo bán chì bì skôm chẳng nẹ từng pi nẹ mà đòi tiền với những điệp chom và bồn côn mà bà đá ở điệp chom mày hỏi sai mà cho tôi tập nộp bầm rong lúc cay bị chỉnh hàng ban ban bờ sân giờ lúc ban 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 của chan nó bị ban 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 thế về miền áp là bao nâng bật thèm lư cay xem bị chỉnh hàng ban ban tiền cay xem bị chỉnh hàng được không ban
ban bờ rau nâng do bà đa nâng từ tóc tiêm miên tăng pi sơ biên à ha kềm ấy sọc đại giang do từ bậc kim từ lúc bầm rong lúc à nâng việc xây bị chính hành đặt nông bát ban chỉ việc cao chỉ phổ quát bài bát tập bầu ra à nâng rập bao đền lớp xây bị nông bát nhưng mà bớt nông phứ sa nâng đài vấn đề là rương ra đây thì tiền mau nâng còn là chỉ hai phần tru vấn đề dương phát đạo làm sầm khánh cứ dương trong song còn mà đài ai bớt song còn mà đài vô làm non tam phổ quát từ sầm đài nhà bị thoa mai mà đài sẽ đáp ở dương nâng mình bàn từ sầm đài luôn này còn đi môn phổ song mà số tạ bị thoa mai mà đài sẽ đáp nâng bàn tay bàn bồn rư mình bàn tròn ná tròn sẽ đáp vậy mình sẽ đáp nó thế vì mình sầm khánh lục sâu thế này nhổm chuyện cán lô cất từ sâu từ phía đam bờ cái pí anh nhẹ mà cha bón chơi khi niệm mọi là nhót việc lấy sạp thò từ à lại từ mưa lá tiên này lút ở thuốc nữa lút ở rút tu cho tu lang từ chơi khi niệm tới khan sạp thò tới cô với mình sơ chỉ là o bị pro bón từ sạp nó bàn bón trong sạp nâng từ mỏng sạp bàn đây bàn nó chơi từ sạp đây của rút từ à bị thòm nó bàn lô ngày tiên bị chiều nó tăng trầm rồi nó cất từ say treo lúc cất từ sâu đã bị thòm bị chiều mê cái khó thắn đấy nó gọi sinh niệm mở sắp lục sâu thoa, áp bị thom, sắp đôi cổ rốt tới nơi xuống nghiêm. Và chiều chẳng pram rồi, sắp ở chân, nâng dự sắp bàn này thầm mấy cái thom mìa nó. Phèng cù nóng chơi sắp tới. Anh này xong ca cổ rốt bè áp bị thom, nâng anh và chiều nâng sắp tới bàn phải cát, nông tham xua tầng ốc tầng pram rồi nè. Bên đây sắp mây và bút bàn trác đăng láng và chiều nâng cho mọc cao chiều mà nốt bàn bút chì con sắp bè sở rây bót, áp bị chiều mê kế sở rây bót nâng anh. Bạn bảo ông cho bị than xua do áp bị thom mà tầm đai tráp sợi bớt tráp đau côn sơ chẳng nắng chơi áp bị thom môn kia lên là biên bạc ao hòa linh đào xa đặc ca sẽ đáp áp bị thom nắng nhiều mới ôi từ chiều nắng của bạn na tới u bậc cài chừng từ chiều dương thế nó sẽ đáp thom bạn than xua chẳng ca sẽ đáp tới cửa rốt để áp bị thom nắng sôm bay tạt đào mà chìm hiền máu của bạn bon mà non đó nhá mà chìm hiền ao để tăng chất cửa rốt cài vợ lô cổ phong tê sân nơi chân nơi cơ dùm ba nâng cái kì kạp sạp thò nơi bì mộc đài miên rương chá nâng cái của miên môn của miên miêm của miên thlăn của miên đài sạp thò đó bà nâng dây bình kẹp nâng kì kì phong bà rùa thò kì miên là khmênh cô khmênh cơ bây mà đó kì đạp tà bong kì rồi cót bắp chôm bì lơ khăn ổng với kì bong chùm tên tôl chê trọt nâng cái kì thông ngôn gà bà nâng mình hiền sài tớ lên bà rùa đạch thò mà lo hay chết tại tròn thua một cái vai chân thế, sọt men tên từng ngôn mình nói mình từ ruột ấy, kẹp nó có ẹt tệ rồi mòn đó, kẹp nó có sập tới chỗ tệ ba tới đâu là sập tới đâu xa rong cái ruột khăn ông thó từ cả khăn ông than xuôi nó chỉ muốn mặn được cắt tê và bớt nơi tôi là sọt ngày nè, ai chẳng xong bây giờ sạt kẹp tôi sẽ đạp thò bàn con này, chẳng bàn chỉ bồn từ sơn đà nó cứ cạn láng đâu xa mì môn và sáu mà sâu từ sơn đà ơi mà đài sơn đà, ai mà đài nó sẽ đạp tới dương từ ngọc nè sẽ đạp tới bàn con này. Đó là môi tiết để cho hồng cao xong côn và miệt đà nâng võng tư dùm đành phử sát đá cho nó xong côn và bay đá vào ông thầy mình xong côn và bay đá vào ông thầy bánh bát đó là bánh bát hai hô tam plâu mau tư vì tập bồn lời nâng võng cùng bình bụt tư cách bánh bát thò mà đá và ba sự thô tư nẹ nâng chắc kê ai tư ni môn và bụt nâng bà man đoan hay tư vô lộ bố hò hà lĩnh ở bàn màu bạn là mặt cầu này tới con niệm môn bàn máu bỏng bàn ba để hô hai tam pleu máu lưu tầm đăng đoan ba tự thô tận nét khinh nhau là mỏng gì thường chấn tầm lẽ cách tự vô đoan mà hà rí thường mưa thì dương nâng và bay đa chỉ sẽ đặt nâng chăm côn môi mình rốt chăm bạch hơi côn đa xong tiền kề chấn thường chấn bằng áp bằng áo cách tự vô sẽ đặt đấy tự thô tận nét khinh nhau là vậy bạn bỏ phốt nâng bằng phư pháp thác cầm áo khi nhà là chẳng thành đi chỉ phốt thơ bỏ phê ní tăng bì bồ ra nà kà mò bỏ phốt ông ná có trang bánh bát chẳng đại ca bánh bát này anh chếp ca bằng bình phốt tạc cách nâng khám ai dưỡng đi dùng hai thay chỉ ca bảo sát nhôm nhiệt rồi vô thua sài thua chung ca thua chứ ba thua tầm năm chỉ chốc đầy đam bụt nìa nìa đô tung sạp rùa rọt về lên nè khá tinh châu lộ chanh bàn chùm nanh nè chùm nôn chùn bàn lùi bàn sơ chì tầng khao dì tầng cài ca nghe mình trai riêng chì ca mình tì sử thạp bàn mà lo hói mình sơ miên bêl cục cron từ vọt và rán tạp tù sản nạ này bột tử sà sản nạ nụ lời chẳng vì ảo ca bêl về lên mình sơ miên ấy bờ chẳng hạ ca sẽ lập nó còn tiếng nè khá cổ bông ở thuê ca tật rốc sẽ lập rút cho trọc xâm bát ở hà linh miền lan miền lôi miền mô tô thịt lâu lòng vì ta xa ba xôi xì kì cam rì tàu dạ ta lạch xì yên dùn nì lòng kì sơ hèm mơ mộc dạ ấy có sẽ lập rút cháu lắm miền ấy đó là sẽ lập cháu lắm toàn bàn thuê bón về ọt miền phú cho rồi nhảy ca chì mà nụ huynh tê tôi là miền bón khá bán dừng anh mà ca chì mà nụ huynh bàn bà chẳng to lần xong bón bà đá bón nè ná bờ vọt nơi ngại
bà chẳng hỏi bạn bà xong đi môn một bánh bạc nâng chật chật tứ ở nâng với bàn xong khá đôi chà chá bồn thả bồn đếch bồn đá bồn cơ bài chả đá bồn lượt tía bồn đếch tư bồn chẳng ai mau bình toán xâm ràn nơi nông thơ xâm ràn phương bồn đôi dì bình cho xì ma càn ruông càn ong càn tư bồn bồn đá đá hai cơ thân hai niệm bu hai bà ca hai bà đôi ta bồn cơ bài chả đá vì khâu xong đi môn bánh bạc chẳng lúc mà đòi hỏi đã tới ban đầu tư của sol phật bồn nâng đòi miệt đa bày đa đôn ta mà công chất trẻ sau hia tia y bê cơ sau an âm xâm khám hồi môn khám hồi cười mở rơi chuồn mà con chua mà con tâm ruột ta tốt dị tốt ta lia dị lia ra bò dương đại bởi dương mình ban đã tới có không nâng ban ấy hô xong khâm con con nâng còn đàn ban phơi bồn phơi tiếng con có ớt dương nâng sạp rụt thế không nâng thả ban ấy bích tới à lại ớt ban bích xa biển ban chỉ lúc mà đòi hỏi xong ban bà đào tới vì sạp ngày nà chế vì ớt phơi ban kì thả bồn địch bồn đá bồn khá bài cho đá nâng bồn rộp mà nó bồn ớt miên à lo hả lấy sao sẽ đai đòi chân tới kì hạng thả bào sát bà sát ban tạc ban lộp ban phơi bồn chân tư xong thô tình nghe chứ đi là chô chô chất bì rương nâng ố bà chân bong rì con bọc bọc nằm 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 cả bọn trao vào bay đá thua khinh cầm nu kì cú đặt ba tờ song chân đá đặt ba tờ phút đá bán cho dương ni môn tờ song mà đòn cả lại nứng đang bay ơi mày dương đặt ba này hỡi luôn dương có bàn đặt ba này hỡi đòn là đặt tới miên phải giao vậy phật tử sa sơn sa ra na hai phải giao chui đòn sa sơn nó mà bắp nước khinh cả bàn toàn miên phật tử sa sơn phần nắng chỉ phu chỉ có sao hay chỉ phải chỉ để say môi sầm đắp sao cho nên phật tử sa sơn chạm chiết ni to tới cầm ai ung vinh vòn phong chỉ lòng cầm na tới nửa ruộng tới prai tê đê cha na so ra cai à bay buôn non khôn mọc cát khôn nửa ruộng rong tóc rob liên san chnam chen bin ruộng mọc cát chỉ prai ớt chấm nay à ha rob liên san chnam chen bin prai mọc cát chỉ à so ra cai mọt bắp bắn run cút mà chơi thắp tật mình chạy chen phật pi à so ra cai mọc cát chỉ sát tê đê cha cô cầm bay chay chấm ai chụp mòn tiê li out kê vi đom chòng thẹt kê tâm kê cát kê tâm lạc kê tâm lạc kê kêu kê vẹt kê bẩn lẹt kê bẩn lọt kê bẩn rót bẩn ra ơi bọt ra chả xin cái đây sóc ba là tóc lùm bạc dạ dạp sóc bẹp giang mân toàn ơ phò căm mọc cao chi mân ưu bạc tư lưu mân ưu khóa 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 rong tóc lùm bạc đòi bạc ca na mùi khóa bụt tư dương khóa bôn bài chân hói miền này thả dương khách không dừng xong bụt bôn tóc ai hói chá bì bê ni to tư toàn xa xa na hói lên vinh bôn phôn chá lòng cầm nào tới ta tam xa nam phá lưu bạc bốt mân ưu tê bạc đá mân ưu tê miền vua sạ miền sầm bát miền tệ miền pà nhà miền mật thẻ mà đẻ khá sơ tâm nô lọp nhẹ lực chẳng chỉ tì mùi tì pì tiết kia hai tay con nô bạc cả sơn nã hết nực đòi con miệt đa bay đa quạt ruồi riêng miền chỉ vật nơi đây chừng chun quạt có ban rọ bát phơi bần khôn quạt miệt đa bay đa sập bạc bay chạy than tới chừng ban bạc bát nâng tay lấy lục bồ tục ruồi sát thập tam tổ ra nô phía về nẹt miệt đa bay đa bồng chơi đấy ruồi hai nô ban chỉ miệt đa bay đa rồi mày ruồi chả tì đợt thao tiếp đòi anh nô phía này bay đeo cái đạn không ba chẳng miệt đa bay đá để sập tới ai cho ruột tranh bị ti thao tiệp mình ruột bè chỉ táo nên nhóm đòi xa côn rọt bạt này nè bán chỉ dương thì giống đạt bạt chẳng thơ ấy mà bè tiệp nâng sang kha ra sa ra na hết nâng bị ảy dụ sang kha ra bao dương mình tiên toàn mình thật thế dương của mình pleo tha to là dương đạt bạt và xong chẳng bàn sinh xong bôn bao dương nâng phong đá đôi chỉ niên mà nè nó ở bụng mà đầy sập cho nó nơi từ mình nè anh xong tiền kế khơi luôn môn bần bát bè mà hà ca sọc niêng xong cái ban bài khả năng mà đóng còn niêng nực xung vệ thả áo và thả mà à nhờ chịp này hơi cao ớt mau cầm phía mà nè anh cần đôi cần đánh sàn mà hà lùm bạc tạo dạ khăn nắc cổ bụt tại khu vác bồn bì môn màu à lời nè cao ớt toàn xa xa nạp và bốt hơi cầm áo cầm phía bọt trạc to từng mục tiết bài khả năng mà đóng nâng mình hô với đặc bạc lộp và đau thơ niêng ní ban tự cao khả năng tham xua bò rì bố đau xâm bạc tập rồi hô hài chẳng bao nhiêu mơ kênh này niêng ốp bà rì kì ai nè chăm xe hơi kế sắp tự khơi lộp bàn bạc có ban do chừng hạn mà đặt bạc lộp tập bản này niêng nâng mình tư nở ruột tay ốc cao đòi du đòi xa này xong này chừng hạn bằng đặt bạc nữa dây chá mà nè khuyên là ngô quát cơ phong tập bốc là ngô thôi ấy quát mà đăng thấy sắp tự lộp bằng bạc mà có do là ngô tại đặt bạc này dây nâng có ban ruột chạ tốc ban cao khăn ông tham xua cho mà cao chi mà nước bò để bố đây trọp xâm bạc giang tràn đòi à này xong này cả đặt bạc và bạc chăn đã phải chốt cả chỉ sạch miên rụp chom lôm po lõ cầm lăng khlăng khla mau bị ấy mau bị chui đạc bạc kê tiết mèn bài khôn anh không còn đâu mà chui kê đó đôi chỉ nhiệt nhôm khla mau bị tè mau ớt miên vô bài mau tê thẹp tầm mặt đò nắng
khơi cái miền bãi mà chui đặt chui chặt chay kia nó dừng mạch đài bên nó ánh chăn là phải chốt bị chết mâm nên nó khỏi là cái ta thế sẽ thay mà nẹ để khơi lục này môn bần bạt nơi chừng ai nó không nông phí nó ấy xô thật lông mà chá bàn chừng hành đây ớt bờ lục nẹ miền bóng là thầm á công ta bàn này ý sao đi ớt trời nô sao bàn chừng hành đây ớt nó bờ lục miền bóng là thầm á bàn là lử sẽ có được bàn mưa bát tê thằng ngày chết tròn đó hơi vừa ấy thằng ngày chết tròn đó ấy ôi ớt bàn chẳng tà lông mà đọc tia xua bà bôn này ấy nhạc bài xâm rạc nhóm miền em miền đó mà ơi mà nhóm bạch ấy giờ ta đạt chừng hành lục ớ khơi nhẹ phẩm ra này rút ở lưu này sốt giờ ta đạt chừng hành lục còn ơi hùa pil ấy chặt chai như năng tới khi nó rút vâng tới cái lấy khơi lục bàn này này mùi tiết ớ đại này mùi tiết thong đại ấy lưu này đại này nó rút tới đó toàn lục để con mày chai hoặc cả khu con mà cha hai nhom gần nam men bài men chừng hàn nhom gần nam đi chừng hàn kề đi mà chui đạp bạt và song nâng sông bạch na cả chuyện na ná đòi ăn được hiệp này cầm lăng nâng sông mày ban cả mau miên cầm lăng khang khang cầm mỏi cò lùm bạc cầm mỏi tờ bài dịp hôm hãy ao yul đăng thoa a rồi chạ tục tu về chừng ai chừng tới sạt tới từ cả con than xua nó nhung đó là cho vì than xua nâng ao cả yu mà cả chỉ bạt chân nâng bạt chốt gì bị cầm lăng khang bạt cái nó sạt ong nâng từ nà mà nà có khăn miên diên chùm ní sát đà lo lo à lươn lươn à khăn khăn tiết nâng à nè xong mà chui khăn khăn anh kê kê đá ấy chăng hói ban chì dương nì dùm bôn nâng miên ca rộp bát nâng nâng phong tay dây đòi khlấy đạp bát lục mà bật xài nâng ná xong bây thập bát sập bầm bơ ong chăng á ná ấy vừa xa mà nâng đào thư bôn mà chân nắm á nhu bê bro ấy lục bát sập bầm bơ ong nâng đăng mò bị khát nà khá rê ong khá bì vên gà bông chàm bê kết đàm tê lê bắt tà cây gà bốt bắt tà bông kiên xoay khai kiên xoay khá nông bà rong xa nào ca phim tà ai bê tà ong nghe dân tới lúc sẽ tà mau phái phái ong khá ngôn kháng sal ong khá sa ma thi ong khá bà nha ong khá bê kê bì ong khá kháng tự đông ong khá kháng bì nây bà chẳng ấy sẽ tà bà xong chìm rõ thuê bọn tà mà bật xài nâng bếp đôi đà thuê mà bật tê à lấy bà rung lúc ơi tà nâng mù là than tàm bình hoa dân đào cho chừng anh tà đà ơi lúc tùm rõm cổ mới chông mà chân nằm bạn tập bằng phần lòng mình thôi mà đà ai chẳng hỏi thưa bọn mà đòn nâng và bàn cục cả lại anh đai bàn tràn bàn ăn thì xong nâng tràn nỗi lúc bàn chẳng hạn nâng vô tật đòn vọt tiết chạy chạy sai đòn ông đòn tây tiết ốp bọn nâng vừa đi xa khá căn là thùm đòn tiết dè bàn chỉ dương miền từ sạch đà thong miền bằng bạc thong cô bằng nón xong con miệt đà bày đá cư mà đà và bốc cư ba mạng nâng ai anh xong đi môn trì xoắn răng khâu bia ăn ốc thế và ruột nà và bây hơi o hơi ca bọ thay chọn tận lòng chặt đòi con tập bồi sa tập con chưa ti sạch tạp chưa bị xem mà chặt đầm tiêu tập thiền đầm bần tập thiền bọc quan công phu tập miên công phu tập đòi prom hay còi ti sạch tới tình nhân tập thiền lúc ở rớt tại bờ xa rớt tay kia đẹp pha khẳng lăng khẳng lăng còi ti bàn sạch nơi tập thề đẹp đầy ca đầy ca bọ sai ti sạch đầy nốt khơi thả việc quan tâm bần tu sạch đây bần ra bạc đây cứ ăn tận đây cứ chỉ ca song côn miên ta bình ta chỉ ca bằng bên những cách tỏ xong xong côn chỉ ca bằng hai những vị bạch đô và con tài cả tình yêu của các vị tì tà thô rồi bằng con pro say từ lai để ba lần lấp nấp khơi đo côn rồi bằng lô của cốc nạm mặt ai để lô miền từ ly cam đo thông thiên tràn cây để ngôi chỉ vật rồi bằng lô của hốt đo từ người sạp từ hơi từ nơi từ miền ca cho chuẩn bị mẹ vân cho ngôi côn pro say từ lai rồi hôn miệng đa tay đa khá bàn sạp tư tư cao dự phái đâm hẹt mốc vì rừng khoa khoai chỉ chậm côn thay ra xa côn đuôi chỉ rừng phái miệng đa và phê xa lại dự bọc dự án dự nhốm mà xong chỗ luôn đã bay tốc phê tử lia ôi ra nụ thay xâm ra mình tích của ta khơi cho họ thấy lương rừng lăng mốc vẫn chạy chuông dự nhốm đẹp đông tư nâng phái miệng đa và phê xa lại dự bọc ấy nhật đa nước non cầm nát ở tây tạng chiết tị bay nó đã bọc bê sa đây bọc nhiều nhiều phê lô ấy bê sa đây bọc lô ban sầm lai lô cơ ban thì môn tây phương nơi chẳng cam thuộc đông nơi ấy bay hay mà phiền cơ ban chuông đừng phải mũi cơ miền ru liền cay đừng cu miền cồn miền ru liền cay miền tây cồn chẳng đi cô chỉ ti sầm về cô chỉ ti khai nay mà lùm niệm phong tây lai đừng phung phải bê sa đây bọc lô bọc tập sơn đi lô bật khai bật lốp chỉ bè là họ nó nhiệt nhóm khơi hai cái bàn xa xua tham mà ni nè nè anh chia nè na nè anh chỉ pre bay sai chữ giang na mau cầm lại chữ ngữ giang na dương ắt khai tê bàn tay nung sỏi to từ đường bè xa ra dương bọc nhiệt nhóm thấy lô bị cha ắt qua khi ông cả na thế ấy khi ông cả na nó miệt ta lô bị cha na chỉ mà ta dương bằng lô bị cha ca để khi ông cả na sạp mau ca chỉ pre tê nông phê nít cứ đam hết mơ thì ca chỉ chân thai là xa
lúc mà cha lúc mà cha nâng ban liên ban sâu ban buông mốc buông mót ban thông ban thoát cứ à say được trong cả na nâng trăng trai nâng bay chỉ chậm lúc mà cha ca đâu ai lo sợ tệ đời ca chỉ chậm con chơi từng lai từng phong nốt cứ miên ca đây đây chỉ bất sát thì chân tư còn miên ca ở cây phổ anh trọc thằng bát nè ở đây chỉ đang tư ấy giật nhau từng o miên năng một số giật nhau khác thì khmer cũng thọ vai từng lạp sát ấy đồng bình chân con mẹ đây giật nhau nữa và con trường miên và con trường miên chân rồi không nông đồng nào cho mày con sóc cho mày con nâng anh bàn đo nâng dịch đây sóc mẹ sóc cho tờ rông tốt được lưu này miệt đáp ra xa đây bắt cả đôi khmer giật nhau trên chân ra xa đây bắt quất quân rồi hốt bàn sắc xa lên sâu cuồng mốc cuồng mốt bê đầy con thông lọt sợ tệ đọc bê xa lạp tư con thật cao cầm nào chìm prae miền ấy câu này nè miền bàn thật prae chìm môi mai nè nhật nhóm bàn mốc chìm prae xa đây bắt chìm prae rồi hắn chìa kẹ xa viện xa đâm bà prae xa mà xa bột điện chẳng cơ rời bì prae xa đây bắt lục xa đập rương rời chọc đầy miệt đa lục prae hơi cơ dốc rồi hò rước đâm tru nhật nhóm à sâu nà o mai ấy nhôm say anh cao chìa prae đâm hai bó bí thì chậm anh ở ban thôn, ở ban riêng, ở ban sâu, ở ban cua mốc mốc cua của cua mốc sắp bạc trang ở lời cao chìa prae hai ta là thầm anh cua phư cách ca đôi mặt đánh rưu phư của sao giang mách đâm bây chui mà anh bàn prae xa đây bắt lục dọc rừng lý tật tuôn prae xa mạng sàng phút prae xa mạng sàng phút của ban trap rừng ra sẵn tay lực lăng bì tẹt cả nà nộp tiền nên phạt đó bệnh xa rây bắt ổ phí khẩu tên lai bệnh xa rây bắt lục nó khơi thả bởi sân này chỉ luôn chiếc cổ hoa chỉ nẹ rộp trọc xâm bát tớ cơ cơ loan nâng ban miên trọc xâm bát chặt chay chỉ tiên phương tiết cả nà nộp tiên là tương đo nhôm xây chỉ đàm tại lời lý luôn chỉ nẹ bố mà đăng rộp vì thi nát còn đăng khơi đo bánh bạc nè vì thi bánh bạc lục có lý muôn tự bánh bạc tự tan khai khôn thì công chưa đọc bạc ban chẳng hạn mọc hay có đạc vi chúng tôn bạn về chọc tập cực của kênh hãy ở tức tiện này đo nhôm xây ngố có bán rùi chạc tục rùi bi cầm nát phải nâng tài cao nâng thàn tì và tá chọn tàu và tăng miên nâng bò ra mùi phòn nâng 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 có bi đi ca lúc xung tay nha nhật nhôm nâng chọc bình chạy nhật nhôm bàm chuyên còn bi đồng ná đại dương bàm bầm bình và rốt ngay nít cứ đọc bây chạy cách tọc xong xong cốt nâng cao tư chạy ca bình chung mẹ hoa nít đoàn nhiên là bao nhiêu để xa cái này lọc sợ tệ nóng ca để quạt nơi rung nơi chỉnh chậm dơ ngọ miền ca lực bạc lực băng miền ca bạc phô đo sát và lọc đầu tây ấy chỉ đá miền bạc và cam giang nát của tố mốc ạc nằm ô tờ ni nơi băng của sao để nhận vô bàn phư nơi khăn ông ở cạc liên ít đa tư sát đa rạc bàn phở xong và man chỉ bàn sắp rầm phơ ông chỉ đá nơi chông cả ra cho rung chạy chua nhận vô nâng đàm bê chỉ ca xâm ra nơi ca học nơi ở bọc đẻ lộ thề và nên thì cho nên lớn lên sùng núi chỉ trong cây đã bay xa xua từ bè Hà Nội thề đã bay bàn bỏ sai kia dịch đây chứ bằng to Hà Nội thề rét mà đi Hà Nội thề đo chùm ra từ miền vô hà xa sát nô bờ rốt chỉ ti sân đạp mới Hà Nội thề con chân đại ban châu ru bậc bệnh ban của sao nè ban chặt chay người cạn nghiệp phạm vương ban của sao đem ba màn đi ta ban an để sang đôi mà đây tay nè số bị sai chân đi con chân ban riệp chom chặt chay vương bồn đi miền này tha vương bồn lược tia sông này môn triệp vương bồn lược tia xả thương ở cơn nặng lại bồn lược tia chẳng đăng về riêng bồn lược tia nâng lược tia nâng cứ miên bồn giang mạch tay nâng thay tô mình chè lược tia nâng cứ miên sợ bọc bồn kì thơ đang bay tầng rì sợ bọc bọc kì sông chìm lược tia miên sợ bọc bồn ý nhật nhóm miên ế tia nhóm chắc đang bồn miên sợ bọc hát đúng không ạ miên sợ bọc bồn ế lại lược một chà nụ thay thá kì thơ đòi miên sợ bọc bồn thì chẳng tầng rì sợ bọc bồn táo bằng rít sập bọc bắn hay sập bọc bắn nơi trong ná hai ca bằng rít sập bọc bắn bằng rít đôi đách mớ bị chẹt mà mớ sau mà ra từ đây thì mình bằng rít sập bọc bắn nắng men sập bọc món hay còn men sập bọc cả đào đây cứ bằng rít sập bọc bắn nắng ở việt thôm ở việt từ ly ở thôm từ ly nắng cái hai thằng sai bằng rít sập bọc nắng ở việt sai xong thì mình chơi bằng rít ở thôm ở việt sai mớ sai cũng sai à mấy xong mình chẹt ở việt sai sập bọc nắng á ở sập bọc bon nâng về sai ở về sai sập bọc xong này môn triệt ở chân thế nhật nhôm triệt hay ở về sai sập bọc nhôm ấy ở về sai sập bọc mới sai sập bọc nâng
đại niệm bị che lơ thầm an tha ở việt sai sẽ bọc nứng ta vô cả vây mơ sầm an miền bậc quân địch ca trăng ngã mơ bị che đập bay ban cho sân tam đập quân ba sát tông bị sai chuyện này bon đây bon đá bon cái bài chỉ đá bon lơ bị che à bon lơ bị che nâng hơi cứ bon từng rít sẽ bọc nứng ở việt sai nâng ở việt sai sẽ bọc ở việt sọc sẽ bay rồi xin miền ban ca việt quốc địch che thì chúng đau dướng giờ chân tục đạm miệt đà bay đá nơi lơ bị che cứ chỉ bẹ cả lòng ពុទ្ធតីកាព្រះអង្គសម្ដែងមុនគេរួចស្រេចហើយចំពោះនាងម្នាក់ដែលយកចេកទៅថ្វាយព្រះនោះណាព្រះអង្គថានាងថ្វាយព្រះឲ្យផ្ទះហើយនៅទេផ្ទះខ្ញុំព្រះអង្គគ្មានព្រះទេអមានថាយកទៅវិញទៅថ្វាយព្រះឲ្យផ្ទះយកចេកទៅលុំមកវិញដើររោព្រះរោវាមិនឃើញយកព្រះទេណាលេតជាងតលេតឯណាក៏រោមឃើញយួរចេកនឹងចោលឡើងចោលឡើងនិយាយពីម្ដាយចាស់ឃើញចេកកូនអង្គុយសម្លឹងភ្លឹះភ្លឹះហូរទឹកមាត់ណាសម្លឹងចោលសម្លឹងឡើងអាចេកន
hà mọt phong kì cái lô bàn còn anh ấy lẹ ai mai quá bạn anh ấy lẹ ai mai cho đó thôi mau mai đây cái phong kia trap bàn đầu chân thấy bọ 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 đập lộp mỏng ngang mà quạt mềm nó sau rồi mát cho từ với như được thoải bẹ con tham bệnh liền miên khơi bẹ thế ớt ớt khơi cái con rồi ớt khơi cho bạc chết môi chân à anh đang việc bạc co thì lẹ ai mai con hậu tử nâng hai bẹ nó nâng hai bẹ mấy cái rồi mình khơi bẹ là lược bẹ chẳng bàn cái thà chết bếp mưu mình khơi tôi ao mình chống thông mưu mình khơi cứ con mẹ đa bay đa là tầng ơn nâng ai chết bếp nơi chỉ mối bàn mưu mình khơi nê hao chỉ bè à cha u chống gọt thà con khá chưa bon khăn do mà hộp tầng chân áng tư vọt ba mai ơ sài khliết chong bàn nà nà ploy xua con tha miên sao rửa tế bất la khuyên bài nhỏ bộ như trái khơi tầm lò kì cô chào vâng thật cán mình bàn xo tì khiêm lò còn tay tầm vua tì ơ cái thả ổn mình xo lại mãi như cái lòn tích còn là tầm vua tì hay do tầm thử ấy tầm vua mẹ được rồi phải chứ ngô nên kịch quả thông nó như tầm vua là không màu nà tiệt bán chỉ thả bọn nâng ấy thư bọn nó là toàn khai plư đôi tiên nâng chẳng là ná thư bọn này toàn khai plư còn chạm quạt chứ lập mờ ra nà nòm bọn bọn mà về đa prạ rơi đơn lá rồi ọt bàn quạt này ấy bởi chẳng thế toàn là thư bọn nâng ấy toàn quạt nâng ruột chẳng thông là bởi quạt nâng ruột riêng miên chỉ bất tháo ấy nhưng không thư bọn nâng bọn lượt thế cứ cắt tình nhu nâng ấy chúng vô miên đa bày đa bởi bốt lúc xâm đánh tha bơn là nà xâm lập prea ra hón là non rơi dịch cầm bởi nà bởi tùm nốc bầm rong thư bọn dì môi prea ra hón ban bọn là non ai miệt đa bay đa nó đôi bia ra hòn đáy bởi sầm lập mà đáy còn nó là đầy dịch cắm bởi bởi chỉnh châm mà đáy thư bôn dì môi ở phục mà đáy ban bôn là non đôi thư bôn dì môi bia đáy hình nhẹ tên đi tên lăng ca tên nê băng tên lọc mô vinh thốt ban đồ bia thơ mô nông bia thị mong nó khơi khơi bia mê tên thông phong đồ tiên bạc hời bởi bởi bóng bà đam mau than là nam miên miệt đa bay đa nơi ruột nâng hói thư bôn dì môi quạt tức bà hai thư bôn dì môi bia đáy ai chăng bưu mai ơi nơi ruột chì ngô sầm nàng ná thư bôn dì môi quạt tức bình mọt quạt nâng mọt tức á mai ơi thì chuồn bò con sóc sóc à ơi con chìm ran à bà già đã quạt chê đã từng nghe con vô ai vô từng mỏng chẳng bàn dây mà nẹ nó ná con quạt tàu mùi trong tờ rô xì chìm nuôi nhá ná quạt khót con ơi con ai con tư ấy ta con ai tới mãi ớt tì tân ớt sừng khâm mấy sừng khâm lời con ai công tư ấy ná con ớt tì ơi ai tới nơi con ai nước mãi sừng khâm trọt sừng bạch dương miền tận ăn chai bà nấy con ai công tư con mình sẽ đắp rừng mày mình chánh con sẽ đắp tới mày nó khoát con bát khăn với cho chê mẹ ai cháu có bay vót thả tạm khả mai dương mình mong ai cháu có bay vót tới đó có bay nơi bay vót như đó thả chẳng đó con nó không khó lên mày chê mày chê nó rốt tới đó là có bay một mình bay chênh có bay bay mỏ lột phlai phlai nó đánh vọt con nó lột phlai phlai cho rồi con lực đại sợ bèo từ lơ gì mai chê mình có thơ mấy có bay vọt mẹ lực đại sợ bèo mà mai ơi mai bơ mai chê con nó chật mai trong ai có bay nâng vọt con trong ai con bị nia mẹ có bay dối vọt con này ngọt vào nào ấy mà bà nó bơ mai chê mẹ có nông chật mai nơi tình nức ả nức ả sô sà lanh con này có bay ơi không ai thua ai con ban loi khỏi là bà nè có bay nâng bị tôn co lên đánh con nâng thân bán con nâng nâng thảo tật chật mà đái tôi bay quạt chê con này dây con sẽ đây bà đang biện bà chua bà sao tôi cũng bao bao giang nà nơi tầm biên mê ta chất ảnh đất ả số đau con chỉ nếch mình cua nà con năng thân nạ bà can biện xâm đầy nụ lai bô ràng bàn bôl tục thà ôm bơ ôm bê tùm mê bật xa ốt áng bà nhà thà khuôn anh lư rư xây ọt thân năng ạ tiàng bay mật lư nôi khai bà lư khá nà tử ngật sâu miền bồ vẹt bay nơi khăn ông bô rây xì mà nụ rọt lồn nẹ môi xì khá ba nẹ cà đa xì khuôn nẹ bay xì con lươn tây nà mật rui xe cái đầy nây nì mân bò rì dài bò xài tên nâng thà lạ thà lạy xâm đầy chùm phô thà rư xây ọt thân năng ạ kèng bay mật lư
ອັນປັນໄປຕົມແມ່ປຶກສາອົດອ້າງປັນຍາຕາຄົນອ້າຍພືນະຈົງການເຈດດັງໄປຕຸຍນັ້ນດອຍກາມນຸດອົດອ້າງສັດຕະໄຍຕານັ້ນຊື່ປົນຊື່ບານລະຮູ້ປ້າຍໃຫ້ຫົວສະໄໝອ້າຍນະບານເວລອຍຕອນສະໄໝອ້າຍຈາກກໍາເລີເພິຈັ່ງເຕີບ້ອງປະທໍຈຸມເນືອສາສະໜາຊີດສາອ້າຍຈາໂດຍສຳລັບຄົນອ້າຍຈັ່ງ ຈັ່ງມັນບ້ອງບ້ອງປະໄປໃນຕຽມຕຫຼອດຍືນເຕກໍໄປກໍລົບປະຕິບັດຕາມກະລົງຕະແປງຖ្នងອະໄສກົນປໍໄສຖ្នងມະດາຍຍະພົກຮູບມະດາຍບັດຕື້ເກຊມູມະດາຍນຶ້ນນຶງກົນແດງຫຼາຍໄດ້ມີກັດຕະຍຸນຶງອະພົກມະດາຍອາດឲ្យປຸນນະຮຽນລົກຕັ້ງໃບປັນແຕ່ບາສັນຈະກົນຈັ່ງມັນດັງກົນແມ່ເຕກໍມັນກາຖ້າອະໄສອອດຖ្នងອະໄສທໍມະດາຕາຍຕຽມຖ្នងປະນະກະມອຍກົນຖ្នងຄະນະຈຸມຫມາຍອະແກງໄ
con mắt chân nam mẹ hao tới chặt chặt nắng bẹt đốn đau nhọt chờ là lỗ ôm tay nhá bố tay kê tầng dương tật là bươn bẹt đốn đau nhọt chân khmến càng là lỗ ôm chứ hắn này càng là khăn á thưa anh tình rời chất thưa anh tình rời chất chết tật sắc nè thay mà nụ chá hỏi tăng thưa mấy ơi tật quạt sợ bài rồi chứ đó là dù quạt về nhá nhôm nhất phút bò ra sạc tầng lai nê ha kèng vay mình lưu công là ôm tóp à nôi khép lưu khăn là ngất xôn bò xài rồi nhá thưa bò này toàn khép lưu công chăm quạt chư sạc mô ra nà nôn chinh hành tư vê đá miền đá bây đá ọt tăng thả bàn rừng bàn nè chẳng nhôm nhất phút bò ra sạc tầng lai xây cái đây nê lưu lăng chùm tua miền đá bây đá rô riêng miền chỉ bất nữ con chào nâng trâu tùm lúc bầm rong thà cất thà tô bây quạt dây quạt sơ đây quạt chê tà cua bò bò bà chua bà sao còn mình bà càng bịa quạt đất bộ quạt chê tà mọt khái khá nông chất nơi đàn nạc con chăng dây khá khăn con chê con rô rương con chồng bà tà bì bê ngách đếch tùm ràng dùm hồ tập đây là hàm con ơi nơi nà tà lọc mà mình mọt ôi phục thương mọt ếch ôi ôi buông xuông tùm ràng con lụa ấy con lụa lẹ bò ca nghe rô tà rô con á tầng kê sơ đây kê ngô kê chui sọc sai đa rô con tà lọc mà mình bà nà bì tà bóng tà chê đánh con đó là sài chồng ai con tà lọc mà mình chẳng hả sọc chật khám mạc kìa mấy cô to su đa đang bay con chẳng kì thà tật đo mà đai nâng hãy tay chui con chỉ nếch phiêu miền phây ở xóm còn lấy tật đo mà đai bán kì ai mẹ nâng ai bờ vinh phơ bông dì ngồi mẹ ư chuồng bò con đài rô xì miền bán miền nà ca viên cung ca viên cung chẳng hãy mọt tập thương mấy ai thầy dưỡng bán xong tù con ai bờ dưỡng ấy chuồng cá cam pia bị đá máu tăng bị tôi máu mẹ sẽ đây mẹ dây mẹ thả ấy chuồng cá dương khăn quá thương một tùm lọt thơm ai đặt quát một dây và chu và sau đặt quát tùm lọt quát ấy chẳng tới thương mọt vịt vôi đặt quát ô à nâng cam pia vừa vô thương mọt vịt đặt mẹ nâng cam pia chuột máu cao máu đau máu vịt tùm mọt là hôm nay cao máu mọt vịt là tình dây dùm cái tia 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 ngay thương mọt vịt đánh đây mọt nhầm mấy tôi đặt lúc ná mọt nhầm vịt chẳng sao à mình đang tia tia ngay bà chuồng cá cao máu nè thọp cam pia sầm lọt mai cài mắt đau từ trước mưa tới lạnh bánh món ngọt tiền đỏ đam róc ngọt đam mật tê coi sầm lăng mí xì cái tiêu đây là trong phía nam từ trong chấm tham mau bị ai cam pia sầm lọt mai bà chấm sầm tô qua để hao cái lùi lửng lùi ấy đó nè class sầm lọt mai prơ mai thưa ấy tới cái lô cam pia cà chia cô chia cái bay sầm rầy xe ô hạt tê đặt ngôn nọ bà chấm ban sông khăm ma tô toàn con nửa ruộng nắng chỉ cà chục chơi với con ọt tô hơi dương hay mai ư tầm rom tầm trăm dương ru máu hiền lụ hiền đô tầm rom tầm ra sạc thiệt tầm ru nè la rô xí miền cái miền cấp lắc khôn quay tầm đốc cuộc cấp bóng tầm tao tầm lực nền chính phủ kia của họ kia mà bạn kia mà cạ mà chăm mà xếm đang bây giờ lời mà chăm mà chăm cồn chẳng tầm rom cồn ru mai ư nâng ấy quạt ba bạc cam tra nó xong khả mà tù quạt cầm ai quạt cho cam pì tiền bán chỉ cái phương bọn ngày nắng chun đòn quạt ai quạt rồi dùng đọc cam pì nó quạt thì không rô xin chăm dương máu cái lô quạt miền cam miền pia bán con chẳng phương bọn này hao cầm ai quạt cho cam cho pia ấy tên ruộng tay ấy đòi xa câu để quạt bàn ruột chặt tố ai to con rô xin miền bán ca ca viên cung chẳng đài ấy chẳng bàn cái miền rường nẹ đài nâng cơ khơi con miền đà bay đá nâng nâng mình khơi nè nhộm mà một nâng bà chó này tiên rường tay nhược nhôm xua xanh xa đạp ọ ấy khen dù ấy chọc chứ cung ấy nè nhộm ấy chọc đạp tí tiết ở đây thì bởi thà chọc cho kèm chọc cho công sử dụng nhau à thầm à tạm tất tất đạp thò nâng lực đầy sử phép bàn bóng nơi bà nơi cầm ôi rôi đáy đạc cho thế này nhộm bởi rôi đáy đạc cho lát thế cầm ôi sử phép dù bê vừa ba bóng nơi lời chất tê bởi chất dương mình bà mát thì bởi rôi đáy đạc cho tự cầm ôi sử phép dù dù bê ngay rồi cái hai ngôi sử đạp lục thì hình lần tàu hói cho mấy công tàu ôi lùng nán lúc cừu xe hôi ngộ ôm tàu thế thầy cái lô à hướng chọc đáy khám đạp thò ngày rồi anh coi nâng tiết tam sầm rúa nó nhôm coi tam sầm rúa men tháp to tập bọt chương to là phần nó mới ớt bởi vì chọc vừa rồi sầm rúa mà sầm rúa tới tập mai dương thế này dùng bọt chương rồi chân chia kinh coi tập phần đầu chương pen phần nên tập pin pin là nó ao tập group không chết chương ma cái đôi chương y cái đôi chương con cái đôi gia đình coi đó ao tập đạp thò đôi group nó nhôm ấy mà giang tiết
chứ sao về thì chạy sao tất ấy chán của lô miền tài nhà trong to và đọc sài cùng nó xinh xinh ấy ngư thật xìa luôn tới đọc sài tài nhà hà tâm ơi ông xa về làm lắng lẽ đòi bè cả là mẹ tất tù thì lột tế ấy hả mấy mấy đọc sài ở thầm á ở thiên thầm ích đại chờ lột mơ nhôm cho anh tâm chè khát bố tập vô tâm đánh thầm ích lại tập bạc lắm ôm mà nó mà lý ngơ rồi mà nơi sạch đi bây nè cũng không có lúc ấy khó lên đó hay là dễ dàng lắm, nó tu lăng tu lăng căng thấy là xa thục thì chọc tăng bị du hay ai xa thục ấy chẳng thấy bạn chơi thật lâu mới nhôm nhiệt mình ấy thấy bởi nhôm nhiệt ác miên cầm lăng nó sẽ tập bán dây rương mà đông bố tầm đánh như thò miệt thật thán bốc bởi liệt thật thán ở lì khá bởi những cách bị thò miệt thật thán con chắc nâng con miệt tạ bày tá tọc nông xong con bầm tính tam tuôn nề tí rồi bỏ con thật tàu nề sang bà xa mít con chăm dương chăm con cách chăng nề sang bà xa mít con miên cách đồ vốn dương của chuối cách ca nghề con à, con là bằng sang tập xa mi thè xa bụi bông vùng tập cô là cầm áo lẹ bạc bông tì dạ chán và đệ bạc chìa mi bạc tập bạc áo lõ tập tuôn kê à có bị quạt máu cầm áo bị tích tì bầm phlay bầm phlay ngọt ấy bởi bà quạt lạc tư hói tè khi năng à nô bà tè xa mi thư bốn tè khi năng nô bà tế là tư chuồng quạt bà bốt lúc xâm đánh thật rộp xâm bắt rồi bông dương đè rô bàn máu bay chai chì bồn thân ái nha nhũng vì nàng tè mi nàng mang cha mi bà hông tê chạp bê mi xa thân nên đi con thê mi do chụp trọc xâm bắt bay chỉ buồn phân ách mà phân ách xong bầm nol chá bàn đó anh châm mai anh châm ư mà phân ách bầm bầm nol thầm ấy bàn đó anh châm con chán được nê cát mà chứ đâu cao chỉ mùa dương mà phân ách bỏ cho con ông chứa chứa cưng châm khuôn dương chứa khuôn dương nên chứa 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 ná chứa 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 bệnh nờ tiết chứa kê đờ tí cái lúc đây cái chạc thầm ô bênh chứa dương nâng ánh bình bình mà ngay bay đó bình đầm một lét phong đầm một lét phân từ bên bạc ơ chứa mô ăn bình bằng ai bay đó bao từ một phía đã tức bạc bằng ai bay buôn đó đang tay nà à thắm thì là xong phải là đang phải hai bên lời chân đời ná rồi đã tới ó chẳng ban tham một nay xem rap chai vi luôn ấy từng về mấy từng về cha ban ở đó là nay ti buôn bay chai một nay nâng ấy có tốt chỉ còn nọc bông xem rap bụi tung cao chỉ mà nuôi chỉ tê và đa to tiền nay nay khang thò miệt thật than để dưỡng tới cha là nát lòng tiền này tăng đập bọc cái liệt thật than từ mình vì bị lương ta mà nè nâng quạt miền cồn buồn nè quạt miền trọc cùng bầy cao tổ bồn quạt sạp bắt quạt chai quạt cà cồn hói quạt chai trọc ở cồn mà nè mà cao nâng quạt buồn cao tiên hay quạt từ nâng tè cồn tì mùi từ bồn lao y mau nâng cồn kì thà ơi anh bạch chăm tục trọc xứng bắt mê phích ấy tiết tê luôn mùi ngọt mùi mà nâng từng cồn tư hộp mà nó còn chun là mà chan hôm ơ ơ ai cha hơi này trong rò xong trọt thì ai tiết chạy ở mau mình nâng nâng ừ nó còn chưa con chạy ở con bà hào gì ở nó đã nơi từng con bán nó luôn mùi men chạy ở con nó từ nơi con bò nơi bàn du bà man vẫn con bò với chị nghe chừng ở chết cho con mà còn nó mà nơi từng anh bà đó là quạt chưa quạt cha là na nơi chăm quạt từ nơi con ti con tư ấy tới luôn từ bông từ tôi là vú chết từ lâu đã ừ nâng lâu ừ mưa tới mình đào từ tia con nè cặp bữa phèn được ừ ơi ừ mau từ tia nhóm tích con từ tia cái chuyện này nè ừ nâng cao này cha hơi bên bên cho nó ta kìm bên chân anh tê từ nới con tivi à con tivi từ tôi và em là em ban từ bông đâu là nơi dưới mưa thành thì ở phải thì ở nơi mai tiền này ở từ mình rồi chẳng thay vừa có ừ chưa cha nó sập đường tia anh nâng có bà để chẳng hay cho mày ừ nâng chân bị tia nâng đang phơi mấy chân từ lâu là to mà lưu đồ tôm chứ to nghe đây bà bông ai nâng chê ta là cam là con lưu cho lưu lang tư chê ta dây tiệt thả ơ họ ngày nâng rô si ấy của mình cạ cọp đây bởi mọt nè rô mọt nè hôm nâng về trang nè thư nâng về tách đào chọ đôi chì cài ta bao khá bao khá miên xo lây bà man thế bởi miên ta nè hôm nè thư nâng về tách thích lưu cho lưu lang ư nâng cất thả có cha cô tài con tùm nọc bầm rong đau tức khá tư tức tài chia chun bay tức nông chùm này trai sách cất cả cô nâng cụ chỉ bay ở anh đồng kinh chất tần tay mình bằng nông lao khao ai mà chỉ cách cho em nâng luôn mình hiên tia con tia dục tư từ lúc mình chừng ngư mình là bắt mình là tiệt chư khó kinh không có mình hiên tia con thôi nâng thay cầm ai con lầm bạc cô ta ban con cụ chỉ bay thầm bánh mà cụ chỉ bay tia con từ vì là ưu tư vì sọc xua là cô ta con từng lúc bằng rong tất cả đai tất cả chị em bay tia thật là tất biên của bạn cầm ai ta con là ưu tư sọc à bằng sau lâu đó mà bốc lên bài con đèn cho là cho tên nâng con tì bay tại ơi càng là cha hai chơi cho anh mới bụng bạch môi tới nâng con tì bay nâng du tới tiết tới con thì tôi đẹp đẹp bàn mà xa ơi càng là cha chư bạc chư lưng yên bạc tâm nông bầm rong con nâng cái tư to lên
nơi con bong hầm tư mà nơi ai non mà bạc ai cro phong nó bạc phong rồi là lại về từ nó mùi tiết na con này nhẹ nga trên phong tận nơi con bong nó kỳ thu thiê thì nó chấn á ai chân hơi khi mình pin chân ơi nơi nó chơi thằng lũ được toan cho lũ được toan láng cái chưa to đây và bùn cái nè thằng bùn cho đi ăn cho các bạn đây họ xì gió ngay rồi không nên to lấy đây bàn tình tôi màu nó mọt xì rồi chơi nè thưa cá nó với tay lũ đây bùn ghế đây nè bùn cho đi ăn cho các bạn đây thì vậy nó ơi dân coi sao đạp miền nào để thay ăn ngon đúng không bùn cho đi ăn cho các bạn đây bởi chân miền nào ăn này cho bởi anh nơi tôi non con đi bay bạc cái này mà lo hai anh sập chết sập ấy rồi con tóc sập bay nếu miền nào anh này cho mình bàn hiền tia kê à khao ai cái cha không hiền tia tham ai giặc luôn chư không hiền tia tình thân nam à bài tất nông chừng này có hộp trái mình trái ấy chừng anh chừng anh ấy không hiền ngoạt đây nâng câu này tập bàn tóc mình tóc tiết kia là u kia là tóm mà lo hai cho hai cho bị con tì bay nâng bay tập bay tới can là cha chừng môn này trình tiếp từ nơi con tư đời nâng nông chỉ vật tha tì bằng là bỏ anh ở trong con tư nâng à mình là con đang môi tiết đây và hai vợ ai sọc sôi không chỉ bắt được bọn anh từ nơi con tới từ tôi đẹp tẹo ban được từ bốn con tới cả là thầy chuyên kê tiền ở cha và boss lập được thế hàng nhỉ và boss chưa được thế anh đang anh cần là vì vô thời ca giờ ca thì là tròn dùng ngư đang ngay đời chẳng ơi con tư đang bên là u được tròn tiếp ai ơi lên đấy boss dùng ra anh bơm bởi cho thì con tư đang từ nơi con na đi không giờ chặt giờ làm kê chui boss sầm át chui thời ca nghe cái bay cái bọc chui mưa trăng ai kê à nát na kê khơi ta nâng cha kê chun lông chun bài chun play chơi ấy ở bàn hộp luôn ấy giờ tao chơi tao thèm tiếc kê được thơ ca bắt tới kê mơ chơi rồi kê đó là kê màu vẫn chưa ra kê lũ chơi kê hãy nơi tiền cất bút tất mút ấy thế hãy nơi tiền cất đâm bay đâm ấy ơi đâm bay đâm ấy thế hãy thà còn kê nữa mà là hơi kê tao bắt ta nâng chơi tao không mấy cái mà kê bắt tổ chơi tiếc không tao đâm bay không tao ngút tất ở con riêng trong bao sầm à không bạn đang hay ơi tao ban sóc viêm sóc tiếc đó ai ta bài tất cả đại tất cả chạy đây à tất thò mà đá đấy con ta con lú được tôm lú được tôm tiết nơi của bạn đó là anh cần là cha chư tư làm bạn con trai thì ót lôi ót cả mưa không tư con nó cần sang sờ bài chết trong ai nơi chỉ mỗi khát chư tư đi rụt đặt tia kê tia ấy kia làm bạn ót ban từ rô si ấy chẳng kê chết à thôn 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 trốn cho mày ơi đừng chọn từ nơi con sến ơi đừng tăng thân thiện nơi lên bài con lên châu làm bằng nhóm hồ chết ha ở hà lên nhai trọp sầm bát bởi anh nơi trọp sầm bát mình làm bạn chẳng ai cho vì năng tư đa xong tiền kia đó lại nâng con nào đó thầy tăng là bị trộm xong bắt chứ mà hà thì thấy lẹt luôn đa xong tiền kia con bị chăm cái này tới đa xong tiền kia xong xong ngày khá ban ngày khá ớt tới đó khá phía vua bà hai dân lúc ban thì ngăn chứa mình phòng khá xong tầm nè phải bỏ đi lô cho tới chỗ bè tôi ta huy hồi chỗ phim anh nó có scom dăng đó ban dây rương nâng ta bọn chạy trộm ở con ớt thà con kinh chậm mà lợi kia ớt chậm thế tầm nơi con này ớt tầm nơi con nó ớt đa xong tiền kia giúp tầm nát đây tầm năng tầm sót nè bạn bật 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 ao bài hô phải bật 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 thả lời tìm anh phía dìm riêng kia thả ná ao chết không tên nhà chăm ta xong tiền kê tới phê ta đo con khuyên con nơi chung chung ta ná tìm anh sâu ta năng thư đó là chẳng tới có thay ta chắc có không tên tiện kia thả tạm phía nó to là chăm đó chứ ta xong tiền kê tới tức đó là cả lãnh con kì cái bông là sạp bài chụp liền khuyên kê bởi cực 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 nhú kì sạp bài kê hộp mà nó mới là luôn mà thẻ kia nó ừ đau xong tiên này trên bạch rộp tới đó còn lại nó có sốt kia thả cái bữa rốt nó bà thamai chăm từ bạch tớ lực lăng thả cái nhóm trey o đôi con này nà để cao thao y phong con nó cao lăng con tại hai thả ừ ừ tại phần nó con tiêu tay đánh nhập bục chanh đôi cô chá ta ca mình cao kia bà ớt thamai tiếp đôi chỉ cài khám chú ừ bục chá rồi bỏ con tiêu tay đau xong tiên trọc tiền nẹ đợt tì chưa cho cái nhóm này trọc xả ai tục từng mốc của bạn, ai tục mọc rơi của bạn, ca phía cô, ca chạy ca của bạn, ai tiếp mơ phơi của bạn. Bố cô thô lọt chương rỡ đuôn của con ai tục luôn bạn. Cho nóng tức tông đăng chữ đăng rẻ bạn, rì ai con mình đăng côn ơ, tiếp ông chiêm chơi trọt mình phải tiếp. Chưa ta đàn tình kia thà chẳng. Nẹ sao cái thà hạ, bách ta nóng đoàn mà lăng chẳng con nóng ọt một chấm ấy. Chỉ nói nóng cái ọt tục ấy, cái thà tục mà nóng chẳng khôi tui khôi, bố khôi phải chia chân cái thầm lạc chào. Tại mà nó mình đang con mẹ mình đang con ơi kia mình tốt ơi khôi sọc phùm kia kia tầm lạp chào. Cái thằng này bọn ổn là buồn đi ổn chăm mẹ ơi thế. Còn tốt bọn buồn khá này do bà bắt bà thái đai lùm bên mà cặp tầm lạp con đang chào. Con đang thuê ná rước mà ọc chương ơi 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 chùi con bóng kia cặp con sạp ơi ơi chùi con. Hai là tất chất ơi con bỏ tuần thế đây. Lên đây giờ phía này sọc con tầm lạp con khá nhóm sắp tại con lỡ con đang con mẹ ơi thế. Sắp tại con lỡ con chăm ơi thế nè sọc con tầm lạp con khá nhóm. Nè sọc có cái chư thế tới cái tầng xe với nhau khi mình tầm lạp con nó còn rút to thế tư. Nè tất chất ơi chẳng là mình hạ tầm mặt đài thế ơi có chẳng đây ná. Con nó khởi con còn đọc bạn ơi chúi có mấy cái tầm lạp bạc nó khởi nhau tầm xoay cho chút ơi này. Tầm xoay mà nè mà sạc mê lấy ơi hộp mà nó. Nó khởi thả anh ban rực luôn tầm đất đời xa bệ hả đấy anh cho tôi thoải bệ hả.
giờ tôi thua ai bèn phương bôn bàn là một ngày phí tà nâng có con sạp bạc tư. Rì ai con cháu để thua ai mai ư bác cái đau lùm bạc tục về tình yêu. Rồi mẹ anh luôn ai miền con tới con nâng phương bác tà to tiếp tục lùm bạc lò hốt. Thưa ơi mẹ ơi tức nét đó là miền con tức nét đôi xa con và tỏ sắp tư rộng tức nông mà ruộng bẹt đê để chá nà xô ra cây ô ca dư tùm rộng bàn mò mà nụ về tình yên á. Chẳng hỏi bàn chì kì ô bà rung nông khai mà rạ dân là cầm khai dưng lưu rương nâng dô mà ô bà rung kì nì bôn chân này nhẹ vinh. Kì thả ta nâng chạy trò bài con ó mình đừng nơi con nà tí nâng quỳnh tiệt luôn ái chàng con kì dô mà ơi mà ngay mà chán. Sắp tư con là bồ rô xí mà bàn dô tư ơi quát ô không có đam bài. Quỳ ôi trời ơi, lần đầu ổn trọc ổn lôi dần đi nhà anh có ổn cầm lăng bình nâng miền cầm lăng từ xì chung chung li rên xài nhoi kế bàn lôi tình có bỏ bò hông. Anh câu là lời con kì lên nhau đang bàn ấy hông bởi anh phơi cà mà cao thông. Câu nâng anh đặt ta nâng anh chẳng ta chăm phơi tam nhóm ná. Họ mới biên môi mà, chịt đại khổ một tia. Hãy đặt tiền nâng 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 ấy, ôi con hình tâm. Bà tô bóng đặt nâng nâng á. Bà tô bóng á nhóm xoa lạc. Tôi thông là thông bóng đặt bình là tiền nâng mà. Đại to là bình đấy, bình nhớ chơi cứ mấy tiết. Là đọc bình nhìn xong nâng màn ngay thì mình sẽ mình đại hộp không á. Bình hỏi có vô cái nạc cho mọi thầy chết. Hãy đặt cái đà bị lừa thấy con lục đầy rồi bụng bụng nơi khổng tiệt. Anh đang thật không bình nâng thưa nâng mình phải giói đây thì. Thưa mấy thầy tiết thả bà anh cũng phải chăm mà thưa tam cái nhau mà. Tại chẳng ấy tại anh nơi là sinh nghiêm à. À cô nó ta đang dây tam kìa. Ta đang coi dây mà đông bay khăn tiệt hà bong bong á. Mà ta nó là bạch chết á. Chạy mì hỏi con bọn ở đây nâng một tiếng tiết trong sau chất con mơ. Ta con na đang con cót có trái con nâng tầng á. Ta con na chăm cót có trăm mơ lắm, có trăm mơ con nâng á. Rồi ta con na chăm cót ban kê bằng hao nâng ơi, ơi mà con nâng á. À con bông lưu chân thấu, à con bông thì mình đang đăng đà nhỉ. Anh bằng rơ ơi. Đám bai cho tui chun ơi rồi ngay cơ mới đành. Đăng là bà nà nhỉ. Tình dây là tiệt con chăng đài. Hít bà nâng lập bách á, nó còn nơi liệt lập bách môi tiết, còn luôn liệt thuộc tức. Chỉ bất trông khao chăm mơ con na chăm cót thái cót con nâng ơi miên tới con nâng. Đã chết con thôi lưu thấu, miền rừng chết con bó mặt đắng hết đằng đá nhé. Đảm bài cho tôi ơi đài. Chạp thì ngay đằng tới con từng ớt sẽ đằng riêng luôn nè. Sẽ tự ăn thật đằng đồ mình ai nhé. Cứ tôi bị đảm bài cho ơi ơi hộp lên nhỏ lên nhỏ luôn hai phía nâng. Đó là phía ơi nâng chạm bên tên sạp tới miền ấy. Thôi bọn ơi ông toàn chọc sọc cổ phóng phải nhạc chú lục nè. Rừng chạy trọp nâng đó là bài cát đằng rừng ngọt nè. Chẳng con nà có đắng, có bao chú lục nè rồi nhạc chạy. Bọn toàn chọc phóng rồi nhạc chạy. Đó là rối rối nam bán à chà. Tân là mẹ là cha thọc dưỡng á, phải là cha thọc kê nó đấy. Mẹ là cha thọc dưỡng á. À cha nó riêng lột một tay tay. Có thạp á bởi anh chạy trót cô ta ban chùm này anh khóa. Chẳng kịch mình chứ. Chẳng cho lực nóng vô mông mà chút cơ ba lấy một cái đấy. Đó bánh đặt thôi bánh vô thôi mà chút cơ ba. Hãy tiếp mơ bị lơ tới cả hôm hai tấn con lại. Cả tấn ba này. Chạy máu thà lớn nè tầng ngọt nế chăm thứ tam khá nhóm. Con xây xây căn lại mà nè mùi. Con có lược vô tiên nâng máu đặt lực cơ ba khá nhóm. Chăm sắp đạp bà chia khi nhóm rốt thầm mối bì bấy chắc xâm chắc. Hãy con sấy cho bì rối con pro pro nâng ngay cho chạm máu à nà tơ lưu khá bào nhóm mà nâng chùm này khi nhóm lắm. À hồ tôi chồng con nà nâng bàn con nâng à. Nhưng chẳng tiêm lắm. Còn con có mọi chú lùa khá nha dô là à dành lâu bà cha thôi. Nhưng chẳng có dô tôi thoa đây. Càng lợi mà nè mối có bắt các bạn này cơ tớ cho bì rối tay chạm chạy kê khá nè. Ta đang thở hông mối bì bấy lưu tiêng lăng lưu đặt lưu khá bào ta nâng gì thì con sấy trong đặt lẽ mắt anh mong kìa. Nhập là chanh. Môi bị bay bay crop bay crop hoa chát chát chung mạo bay nhà chân kaba lưng hô hi bì lưu mắc crop chết krona chá. Nâng cọp tóc tóc mang khai nâng nhô mắt đi tóc đi đôi mâm đi mốt rồi bình khuôn mốt sắt chết mốt chết mốt hoa chá nâng tung ra lắm tung lần dìm lại bắt nơi lắm chân đập nơi tóc này tụt ngược lắm tiếp hát mơ hát ruột không ai lẽ vô mà chồng con nâng khóa chân ghi sấy sấy nâng cơ bị cao sân nâng mạc khóa bắt lấy khóa à lấy ba này là lấy mà nè hoa chá nó tiếp mơ lúc nông. Các bạn đang mới ở số đông người đang chơi con đang ăn đang tài chỉ mình đang con mai mình đang con ấy bạn chỉ mình bây giờ đang khai gì đi mua hàng lính thà chẳng mình rút tay tật lê đâu con nghe mình một nít lúc chỉ bay cho nông lại mới đi mua mẹ chẳng ta nè anh đang không ai dùng nhưng mà này đường đang thà con ác cả tình nhũ thời ban đồng hoàn chẳng á ai đó là con cả tình nhũ kia rồi xin miền ban sập sàn chẳng con chạy với con ngày đang đang chơi bóng đầu lọ ná rồi là tôi tiên miền ban cả việc công tư thì cái lại na thì tập lại cái châu chân dừng tập mười khai chung mà để lục sâu tả nó lục thà còn tôi say na miền trọc thần thiên hơi khôn mình bán chỉ chậm rẻ xa miền đa bay đa để chặt chỉ đi hai nội tự chiến non ai vinh
nó chẳng á, ta miền trộm hay ta mình cất mai ở bên nia á, ở đó là con ông miền cối cái tham miền ta bị tàu bắt thằng năng, ta miền cái là một tầm mang này nát, ta nó cầm răng chỉnh chăm miền ta bay đá chỉ miền cối đo tâm chỉ mà hà sai, ta cái bẩm phất tiệt đòi ta ăn tập rung tiệt đá tam thay ta, bạch khoa và khoai từ ro kêu rồi tức sai cái tháp tiệt chỉ nô tiệt do này chán ao, ta đăng con mai con đâu mà hà sai, ta cái lừa nông tiệt, ta ăn riết chanh tây nam mà nát thay cùng bị lừa mau rồi ngày, nếu ta lấy tiệt bắt tua ta bắn thay cùng là nát thay cùng tây cào nông nô. Tha nà na đăng con mệt đa bay đa đăng ta co riêng cho bong chơi chỉnh châm mai châm ư nâng thoai công nà nông à ta ăn thoai công hay riêng ấy tê và đam thoai công tam chân nẹt đăng con mệt đa bay đa tê và đa cướp cả lãnh thai à xa từ rồi chùm nôn chôn chùm nâng chôn ách mên chân chỉ riêng rồi ngay bóng xâm đánh kia tha pi bao bà chai krong tà riêng là xây cao khát chìa xa băng là xám ta vô mê ta răng bệ ta răng vi mà cho theo miên là bao thật tệ tê vi tệ năng tê kè chân tệ mê ta bê tệ ta răng là răng tha nà na chỉ nẹ chỉnh châm mệt đa đôi cổ rút chỉnh châm bay đa đôi cổ rút và cóp đôi thoa cắt tình yêu bọc khôn nâng ta rô si ti chất ti chân ngay miên ô bà xác rút nạ vây của chết ta sốc chùm răng ta lọc mà đọc tiền vinh ban chùm nâng là hô kê xa lanh kê chô chất kê à nất kê à sô kê lưng kê tùm căng kê tùm lăng dư kê tùm lăng xác đau y an này xong cắt tình yêu có ông tâm đại môi tiết thay vô miên ta răng bệ ta răng viêm mạch cho theo miên là bao thật tệ tê viên tệ nờ tê bạch chạ sa kê bà mau tật tệ y thê vẹn năng bà sang sang tệ bạch chạ sa kê bà mau tật tệ nâng na chẳng châm miệt đa bây đa bà con đầy thoa cắt tình yêu nâng nâng ai anh kê tật xa kê tật lanh chô chất án đất tăng vì nơi lô kê xa lạp tê nâng bàn thàn xua rung rương nơi thàn xua nó tiết đó là cho màu cao chi mà lưu vinh miên con bà con lõ cá trông tật con phong khua dù sạc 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 đông đào xa tà miệt thoa cắt tình yêu bôn an thì xong rõ mà nó tê lô xâm đây thả cắt ta nhu ta theo mẹ mù lia cắt ta nhu ta bà thiên nạ ta cắt ta nhu ta gia sân thì gia sắp bẹp coi nhanh chứ với chế tê cắt ta nhu chứ rư cô này có xong là thoa tăng hóa đôi đám chư miên rư tỏ rư ở lông kriang bọn có xong đách cắt ta nhu bắt đó là lông kriang đài to là miên cắt ta nhu cắt bọn đôi ngày nâng chẳng ngày cắt ta nhu chỉ bà thiên lấy ba rà mây thoa bởi ớt miên cắt ta nhu có bên bàn trạng chỉ bà cột đài cắt ta nhu chỉ hai xâm rách xâm bắt bây bà ca xâm bắt mà nô xâm bắt tê bà ta xâm bắt bren nập biên bởi cắt ta nhu có miên bàn mà nô tê bà ta ấy đài cắt ta nhu miên nơi rà mê chùm rán bông đợt tây bàn cục giang tăng hóa ta miên cắt ta nhu vi chân dì bôn bà chai bôn chân dì bôn chạc phư sada chân dì bôn bàn bạc chân dì bôn ấy xê xê đời sao miên thoa cắt ta nhu ấy chân cắt ta nhu bà nà đi xong chân nè mà chô chạp mẹ thoa chân đài nè đây mà chô rùm chùm này chì môi kê nâng đôi niên ô tà la chân nà nhô mà đài lạp tư kê miên lùi thư bôn kê xó tăng nà khơi kì thư bôn chê tăng màu kê mà chùi chạc chùi chai chùi ly chùi say lực tục lực đặt liêng chan liêng chân liêng pan liêng phê chất lai phê chùi chùi tăm chùi thua chùi xlọc bông phọc bông bơ bông bì chênh tăng chá tăng không bên chìa vừa chạc rốt tốc bẩm rơ phía bẩm rơ bà xong khá nông cam vị thi bông nông chê thật là tư chùi kê hay ớt tư cả sao mày ơi xong mà khá nhầm bàn phư bông nông ai bàn bông đòn mà anh nè mày lúc tê xin áo mà xin áp mày ơi chìm tạp lúc tê xong mày bàn bông đòn mày kì thần mà tiên sơn màu sốt thoa xe mà tiên sơn kia tư đòn mày mặt đáy cả tư chỉ phát nè nhóm phân là đòi xa này xong con mà chui khăn này khăn ông bọn kia tư tư con rút đi cầm nà phát bàn xâm bát tập chỉ tê và đà đài ấy chân mẹn thà tâm mà chắc bọn này đài bàn bọn đẹp nhiều cái tử dụng nâng có bàn bọn đài và con mà chắc à này xong chả nà thà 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 lạnh bà nè thà lạnh bà năng xa đi ca bà chô đê xây bà chô tà nông khmung có bà hai chì chô bà cơm dây ta có tùm nông chì chọc chương bì khô xong dương có chọc chì kè chọc chì cung ấy nè tiêm khang quay vùng khang tóc nó kì cà bông tà sưa chan sưa sạp bìa đài và bà dương chè tà bà chè mờ bà chốt khlạch đòi giúp xôl mà hộp kì bà chân tế pin vừa lia con lầm môm xong cô bà nè hai bà con mà chắc xong nì môn chìm Sát thuốc chìm hơi cửu hơi cửu bầy hơi chân thương thà ca bọ xài kì xì cà đây lầm môm ai tập tu yô ba nâng ca nhăn nơi sạch thiê tập chất tập hút bòi sạc tập o nâng nông ca mọ vị thi nàng cùl bọn cơ sò nâng nông ao cạc vừa liền đi khơi từ lầm môm xóm cù đo ca vừa liền tiền đi nhôm bà cạc nạt mà thiê bà xôn bà mẹ bà môn nơi bọn cơ sò nâng ca chê nhầm ti ca mọ vị thi bọn ta tư xa đà nì môn bà sang rõ ba bà sắp rõ bờ ông rung nâng bọn bà chạy buôn nè lô nè mà chạy đoàn tiên bà thiên đoàn bọn bàn bà rô cùng bình đi sốt bọn bà sao chàng ba mà nì sốt bàn chụp thơ mạc bà nà ca chụp phá chạy cả nà nô cổ tiên ngực nay được tức đòi nhiệt thị ca chàng bà phí sân tàn rõ bọc thầm ấy đoàn tiên bà thiên đoàn bọn nè lô bàn phơ ca kê để gian thị ca lô khẳng mộc tù dù dìa hai cái đây chạp chạp nì cái đây của sông lô mạc nà môn tình yêu bằng cửa sau này rúi chạy tốt cửa cửa nha để lại một ngày ca chạy nhầm phí bằng cửa sau miền thọ mà tiên là mình sẽ tiên là bỏ lô của nè đi xa ra thấp ở đây là mấy đơn tiên là thiên bằng nó có cả thời điểm đi sau bằng cửa sau này bằng cửa thọ mà bà nà ca chạy trường trông thì vẫn phải chạm ngay là ổng lô của nè đi xa ra thấp ở đây từ ở bàn sọc bàn chìm ràng bạc chạy tốt sau cửa lúc thay ô bật rô ca cả này từng lại từng phung bỏ vị trí ngay của bây khai chi và cả ra đợt tây lai được ban thập bát bay và cả sai lô thằng mốc mà nô tê và ta phải đọc tiên giang giang ấy chỉ tăng khắp và mê ra thì mê chả tốt
bà con mình chạy nhật nhôm xây bỏ thật hoa bật na vô na sập bạc na sông bàn ta bồng nó bỏ bật na công bây khai kia bà ca rác đo đầy ra và giang theo mà tê sân nà nơ thê ta bà thơ tê sân nà được chôm bà ca nát mà phía từng phi bà ông thoa thay từng tay mơ mơ bà nè sân nà mơ tài chọc tầm rô tầm rô tàm ca gửi liên bà nè ai ê văn Nhiêng khá nhôm xông o bạc con Nâng o con chung phu ca tu sân nà.